Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Ka pai. Te āhua nei kua rite rātou, nā reira hoatu te pīki pakipaki kia haruru ai te whare, anei te whānau o Taringa! Tahuri mai ki au, whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o taringa haere haere mai Listen up, gather up, gather up close everybody Gather up close everybody Gather up close everybody Gather up close everybody Whakanuia ngā Rēringa o te huia Kai manawa o taringa Mai a muri ki mua Free your cups up to the top player Raise them up, go piki mai ki te party O taringa everybody Yeah we gotta Listen up, come on Gather up close everybody Gather up close everybody Any place, anywhere, any space Kani kani move that body Oh my Awe, god. awe. Ka nui tēnā hei tērā wiki. Ka mai me ngā maika, ā, tēnā koutou. Ka mutu tā tātou kauhau. If that was Te Matatini, that's our whakaeke. Yeah. Ka mātui tēnā. I tae koe ki te BFT te ata nei? No. Oh. I aha? Ei? I aha? I moe. I au te moe. I au te moe. I hīkoi tāua ki tētahi wharekai. Nō reira, he aha te tikanga o te BFT ki te wharekai? He kori, he kai. Big friendly. Big fat taringas. Yeah, big fat taringas. Ā, hoi anō, tēnā hui tātou katoa. Ā, kei ngā huānga a Ngāti Kahungunu, ā, otirā kauaka, ā koutou ko nā hinonga e tautoko nei i tā tātou kaupapa Toitū te Reo. Āe, kia pakipaki ō tātou hinonga. Kei a koutou. Tēnā koutou. E mihi ake ana, ā, ki nā kaikōrero, ā, i kōrero ai nā kōrero i raro i ngā manaakitanga a te mea ngaro, Nō reira koutou kei te hunga i taki i te kupu tapu i te ata nei, tēnei ka mihi, tēnā koutou, tēnā huihui tātou Kia ora, katoa. kia ora tātou. And we've left the bustling metropolis of Tauranga. Yes, auē. With its bright lights and many intersections to come Two to this, roundabouts. yes, to come to this nice quaint little town. Ki te kawe mai tā tātou kaupapa i a Taringa. Me kore ake koutou. Kia ora. Ngāi Taringa, i roto i ngā tau, i tautoko mai i tā tātou kaupapa. Otirā koutou kei ngā kaikōrero, kei te kite au, it's like a who's who of, Yeah, yeah. Yeah. of Māoridom, of uh, te ao Māori, te ao kōrero Māori. I'm looking in the audience, who can I see, who can you see? I can see our wānanga I can staff. see Tokatoka, I can see Maungawhau. I can see Hikurangi. I can see Tararua. Ae, ae, ka kara tonu. Yeah, too much. When you fellas fill your evaluations in, don't forget the whakaeke. Hundreds, straight hundreds for that one. Yeah. Ahoy anō, ko tētahi mm, āhuatanga Me kī kaupapa o tēnei huihuinga ko te whakakōrero i te tangata, ko te whakahihiri i te tangata. Ki te kōrero i te reo. Nē? Kia noho ai ko tō tātou reo hei reo ora. Kaua hei reo mō te tuhituhi noa iho, engari hei reo kōrero. Nō reira, kia kaha tātou ki te kōrero, kia kaha hoki tātou ki te akiaki i ō tātou hoa, mātua, karani mā, karani pā, kua tīmata ki te ako i te reo. I runga i tērā, i whakaarotia ai as they were having their breakfast of big fat what? Taringa. Toast. Big, big fat, fat toast. toast. Tohi. Oh, those, those thick ones, eh? Yeah, as. Yeah. I puta ake tēnei, tēnei kīwaha i a Te Puaheiri. Mō te... Ai. Nō reira. Ngaua te pai. Ngaua te pai hamuti, ngaua te pai e hoa ma. Ngaua te pai, ngaua te pai hamuti. Okay. He aha te tikanga o tērā? Well, some people like that, but I don't know. Ko, ngaua te pai. Um. Māu e whakaaro ake. Yeah. He ake ki ō whakaaro, he aha te ngaua te pai? Ngaua te pai hamuti. Ngaua te pai hamuti. Um, oh, pai hamuti. Eat. Eat pai hamuti. Oh, ngaua. Chew. Oh, chewing the fat. No. Well, who leaves fat on the pai hamuti? I don't know. I don't know. Well, I did do a fat one just before we came in. E pono tena kōrero. I te pātōtō rāua i taku kuaha. And I was like, hey! Kei te pai hamuti au! Yeah. For reals. Nā, for reals. Engari tika tā Erica. Āe, engari ko te pai, ko te tūru, nē, e noho nei te tangata, ki te mahi i tāna mahi. Nama rua. What? But sometimes it's not a nama rua, it's a nama rima. It's a Hey. And really, kei reira ka puta mai ētahi kīwaha. Yeah. Sometimes Okay. it take eight wipes to know we only needed seven. Oh my God. Anei te tangata ka tāka i tana ringa, nē. Wētahi wā ka pēnei. Ngaua te paehamuti. Nō whea anō koe a Te Puaere? Ka pai, ngaua te paehamuti. I'm gonna assume this is a something good just because of our actual legit conversation earlier about the wharepaku. It must be something good. He whakaaro Nō reira. koutou? Ngaua te paehamuti. Ngaua te paehamuti, he aha ki a koutou? Oh look, we got nosebleed seats. Hey! Oh yeah. Oh, those poor fellas didn't get t-shirts. Nah, they got some. No, they got I just saw you. I like looked Yeah, up, whoa. Yeah. The cousin over there, his head's nearly touching the light bulb. Yeah. Tēnā koutou. I can hardly see it. Bro, I went through the roadworks, te rori, uh, at, rori mai i a Taupoki konei, kotahi nahenahe te tangata i whakahoki mai taku uh, mana pōhiri. Bro, no, mai, mai, tērā mai, oini. Or how many uncles you got and they drive like this? And you see them and they go. hey, they go. Nā, nā, what about those ones ka tū and you know, kei te tino harikoa koe. Yeah. And ka mea koe i tō wave and then they're like. Yeah. ah, maumau taku ihi. Yeah. Pēnā i te wā e whakawhiti ana i te rori, eh? Yeah. Like, ko te tikanga, ka whakawhiti ana koe i te rori, te rori pedestrian. Aye. Oh, yep. Hey, ko te tikanga ki te tū te waka, ki Aotearoa nei, you know, you give you a little... Yeah. Hey, ka pērā koutou? They're going, oh man, you're like... Aye. Yeah, yeah, yeah. I Pērā do te that. tikanga. Ui, i tērā wiki, i Taupo au. Kāre tētahi i pērā. Oh, push my. Hey! You know the tikanga, eh? Yeah. Engari hoi, ka pai. Yeah. Kia mau ki tēnā. Anyway, back to Te Pae Hamuti. Back to Te Pae Hamuti. So the kura huna in that is whakaaro nui. Whakaaro nui. He aha te whakaaro nui o te, o te ngau o Te Pae Hamuti? Ngaua te pae hamuti. Ngaua te pae hamuti. Come on, help me out. Kei konei a Pou Temara. Tā Pou Temara. Ae. Ae, ngaua te pae hamuti. Ae, kia wānangatia tērā kōrero. Ae. Aha. Nō te ao o te tohunga. Ae, ready? Te mahi a te pia. Is that those ones like they're um they're proteges and they have to like really show how much they want it? Yep. This is real life learning right here. Yeah, right now. Yeah. Yeah, that's about all I know about that right now. Ka pai. Te Puahiri? E, e tohu, he tohu o te manawa kairoke. Ne? Manawa kairoke. What are you willing to, what are you willing to do? Uh, how far are you committed uh, in terms of a kaupapa or something that you want? E, e whakaatu atu ai tō manawa kairoke, me ngau koe i te pai hamuti. Ne? Say, koutou, kātahi anō ka tīmata ki te ako i te reo, if you just started learning, and you, that part of my journey in learning te reo Māori, and you're at the start. Yeah, yeah, we know the kōrero, eh? Yeah, Put we your know hand the up. kōrero. We know Put the... your hand up. Okay. So, on the break, you're going to go and bite the toilet seat. Yeah, he's going to be heaps of... I reckon the safest place is where there's already bite marks. No, I would actually fly to Japan and bite one of their toilets. Yeah, yeah, yeah. yeah, kua tika. Engari, koira te tikanga o te kōrero. I te mea he nui ngā whakamātautau kei mua i te tangata. Kia ora. Nōna e ako ana i te reo. Tatū noa ki a tātou kua ako kē te reo, e pai ana te rere o te reo, kei reira tonu ētahi wero. Nē? And ko reira anō te wāhi, te huarahi rānei, o ā mātou, o ā tātou kōrero i te rā nei. And do you remember what our kaupapa is? Do you know what our kaupapa is, Wallace? I asked yous on Instagram. Nā. Ngā āhuatanga kāore i whākina, ā, nōu ka ako i te reo. Why? I just learnt that tahi anō au ka ako au i taua rerenga. Ko tana whakamātautau mai nei ki au, Yeah. ā, nō mātou e hautū ana ki konei. Aye. Pēhea tō whakamāoritanga? Hē katoa nei au. Hono. So, I know uh, Hemi's was 15, I think 15. Kei konei koe Hemi? What was 15? Help me people. Work with me. 15, 15 tips for learning te reo. Yeah, yeah, yeah. I think it was. Ko tā mātou, things they won't tell you or won't be said when you start learning te reo Māori. Yeah. He was like, oh yeah, those ones. And then once you're on that other side, you sort of like, ah, let them find out. That's part of it. That's part of it. Like um, parenthood, how many of those regret the sleep they didn't have? Yeah. Like, oh, they didn't I tell do. me about this part. But they do tell you, and you just don't listen. Yeah. Tēnā tangata. Well, ētahi wā e whakatinana ai te kōrero me whai wheako, eh? Ka pai. You know, me Ko whai... wheako te, te kaiako nui. Ai, te kai, ai, koia. There's no greater teacher than experience. Mm -hmm. Mm. Hey. Yep. Nā. Te kaupapa nei, things they won't tell you when you start learning te reo. And you should be told. Yeah. Especially tātou pouako mā ka kite ētahi o ā tātou tauira. Ā, kei reira ētahi whakaaro. And I think I saw my cousin, she's here. First one I heard about, ā, hea tana kōrero? Managing expectations. Ai. Right, Yeah, yeah, yes. Yeah. Yeah. And yeah, those expectations, may not manage, but just be cautioned. Mm. So, ka whiu ki a koe, Puaheri, hea tētahi o mea, things they don't tell you when you start learning te reo. Things they don't tell you the, um, you'll still be seen the same from, from your marae and your whānau. Mm, yeah. Like, ha, you did one course at Pinaki, you want to sit up there, get your ass. eh, eh. Uh, I haven't seen you touch the peeler since you yeah. told to. Grab a tea towel. You know, expectations, eh? Um, um, and e pono tēnei kōrero, uh, the, the, the chosen one, and I, I'm here to revive or bring, bring my people back alive in my marae. Meinga, meinga. E hoa, e hoa. E hoki ki muri. But it's the same thing and it's a cliche, like no one, no one cares how much you know unless they know how much you care, you know, ērā mea. Mm. Oh, nice. Yeah, you, you can keep that one, you can keep that one. Mā wai e whakamāori, hoi no. Mā koutou pea e whakamāori. But that's, that's, yeah, those are the, some of the expectations. And you're never fluent enough. Yeah. You know, ka kī mai tētahi, oh, Māori ake nei tō reo, ki te noho au ki te taha o Tā Timoti, ewa, pai ake taku hainamana i taku reo Māori ki a ia. So those expectations, eh, of where you are, of where you are, and I think it's in a lot of things, the things that we do, you know, hauora, um, but it's, it's the XP points, eh, I talk with my, some of my whanaunga who are getting XP points. So you, for you gamers, experience, ne, wheako, experience points. But it's, it's that line of, of doubt, um, uh, doubt and frustration and uh, scared, being scared, just beyond that line there's wheako. And you and you'll still wake up alive, you'll just some of your expectations will get broken down and your world gets turned upside down and you realise, oh well, he wheako tērā. Tēnā koe taua, i taua wheako, yeah. Ka pai. Kia ora rawa atu. You're looking at me now. I'm looking at you. okay, um, okay, how about it's not easy. Like, um, I feel like, and we had a little talk about this last night, that sometimes you're just either good at it or you're not. And I'm in that not category, clearly. oh. Well, but it's okay. It's okay. Like I'm not expecting to be the next kaikaranga at my marae and the next big orator. That's I've had to realistically cull back my goals to to something that's realistic for me, and it's sort of in line with your expectations. Mm. Kōrero. Yeah. But yeah, and I know like one thing that I do, and I feel like probably heaps of people do, is um, rush out there and try and learn everything all at once. Mm. I like learn a little bit here, and I'm like, yeah, cool, cool, cool. Move on to the next level. Yeah, yep, cool, mean, totally forgot that one already. But move on to the next one, and yep, oh, yep, mean, totally forgot all of that. And then I get here and I forget everything. yeah. I am the epitome of that makere, oh, hinengaro makere. That's me. Eke nanga. Engari i mahara koe. I mahara koe, ai, ai. Ai. Ahakoa, ahakoa he hinengaro makere koe, mm. ehara koe i te māhunga wai. Kia ora. Te hine, and ki a au, he iho pūmanawa tonu koe ki te hunga e whai ana i tō tātou reo. Kia ora. I feel like you guys give me too much props. Thank you though. But e tika, you're doing the the live learning. Oh, tātou, we're doing the live learning while um, We're tātou build, I am get to sit. building my car as I'm driving it. Yabba dabba doo! Yabba dabba doo! What's quite funny e i a koe kōrero pērā ana. Mm, kei konei pea ētahi. Every now and again I get a message nō tētahi, tētahi rangatira o te ao Māori. And we have a kōrero and then they drop in, oh, you need to do an episode on te mea, te mea. A, ka puta te kōrero i a rātou e taraiwa ana ki mea hui, ki mea marae, ki mea kaupapa. Ka huri ki te kimi me kei reira te kaupapa i taringa. So tēnā koutou katoa, whakamahi nei i a taringa, koinā tētahi o ōku moemoeā te wā i tīmata ai tā tātou kaupapa. I te mea ko, ko taringa, ko tana tūāpapa, ko te iāna. Te iāna. And i tupu ai ahau i roto i tērā i te iāna. So on that, i au tētehi reo i te kura. I thought, right, ka ako au i te reo, I'm gonna know what the old people were talking about at that time. So this is the 80s, the old leg warmers. Leg warmers. Leg warmers, landline. They're coming back, eh? Everything comes Yeah. back. Everything coming back. Yeah. Corduroy suits are back. Yeah. Corduroy suits are back. Ghetto blasters. And my, my old people, ko nā, ko nā rūruhi ēnei ngā kuia. Ka noho i roto i te, uh, tō mātou, ah, kua turakina te whare, it was known as the, the little house, the king's house. Ka noho rātou, ka pō, ka pōuri. And you think those old girls are asleep, eh? And then you see the cigarette. The light in the... The little orange. Yeah. You know, and you get that whiff of Park Drive. Oh, God. And there was only two tobacco then, Park Drive, Pocket Edition. Tupu, tupu i roto i te, i te whare auahi. And I thought, yep, ka ako i te reo. Me kī, ka tere mōhio he aha ā rātou kōrero, nē? You're not gonna, you're not gonna know straight away. And e tika tā Te Puaheiri. Ka tīmata koe ki te ako i te reo, think, right, next year, I'm gonna go and I'm gonna sit with uh, Pānia, Leon, and I'm gonna understand. Nā. Nā. Ākonei pea, kei reira ētahi kupu, rerenga rānei, ā, mōhio ana koe, engari ka ngaro koe i roto i te ia o te kōrero. Nē? But don't let that get you down. And koinā te, koinā tētahi mea, koirā te ngau o te pae hamuti. Āe. Nē, me āki tonu i a koe anō ki te ako, and the classroom isn't the classroom. Anei te, anei te ako, akomanga. Konei. Ko te akomanga, ko te haere ki te kapu tī i te taha o tētahi. Probably one of the most valuable things I learnt when you go to these big hui, nē, some of them don't have much doī. Not this one though. When you get to that, if you if you're lucky to have a break, you get to the paramanawa or whatever, go and have a cup of tea with somebody. And e pērā te kura reo. Koutou kua tae mai ki ngā kura reo, mōhio ana koutou, āe, arā nā kōrero i roto i te te akoranga a mea kaiako, a mea kaiako, engari he nui anō nā akoranga i tō noho tahi ki ētahi ki te kapu tī. And when everyone's having their cup of tea, or their Milo, if you flash, you got a Milo. Everyone's got a Milo now. In the old day, in, in, back in the day, it was flash if your pa had a Milo. Mm. Yeah. Ana, i a koutou e kōrero ana, koirā tō akomanga. That's your classroom. Ne? And you need to push yourselves into those situations where you might be sitting with a whole lot of speakers that kei taumata kē, engari he wheako anō tērā. Mm. And it's a good reminder to you, to so, those of us, ētahi, kei tētahi taumata o tātou reo, tō tātou reo, ka pēnei koe, oh yeah, I've made it. Ā, mea rawa ake, ka noho koe me ētahi atu, and you're humbled. Mm. Nē? And koirā tētahi mea. So yeah, we're telling you that. Pātai tāku. Who you asking? You. Okay. Um, what's something you've struggled to learn in te reo? Like a sentence structure or Maths. something? Maths. Nā, tika, math. How te math? Pāngarau, eh, pāngarau. Te reo pāngarau. Yeah, that's it. Te reo pāngarau. Yeah. Engari tika. Mm. Maths. Kao, ā, ako nei pea, kāri au ngā roro pēnā i ō, ā, tōku tuakana, i a, i a Te Heketū, arā, ōku tuakana rāua ko Jared. He tāngata wetereo ērā. Āe. Wetereo, Ā, mōhio ana, ana, mea, koutou kua tae mai ki au ki nā kura reo. Ā, pātai tāku, ā, hea tō pātai? He aha, he aha te take, oh, sound not too French, he aha te take i tērā rerenga, kei tērā taha te kupu ai, engari i tērā rerenga, kei tērā atu taha te kupu ai? I te mea he pērā Āe. Koinā tā rātou. Engari, he aha te rerekē o tāku? E hē ana tāu. Āe. Engari, kei a, kei a Leon rāua ko Jared tērā āhuatanga ki te whakamārama te me te me te mea. Nō reira, koirā tētahi mea. That's weird because I would have thought like, you know, to me you're a, a tangata wetereo, but then, you know, Jared is a different level or different kind. What would you say is your strength? Like um, say say Jared's is wetereo, in te reo, what is yours? Ko meme i whakarite a mātou Jared ki te wete i te tarau o tētahi. You know, ko tā Jared he āta whakamārama, ā, tēnā, ā, wetekia te here, ā, kei konā nā, nā kōwhao o te tātua, mehemehe tātua te me te me, ko hau, wetekina. Āe. Engari ko taku, he aha te mea kaha, ko te auaha. Mm. Ah, yeah. Āe. Ā, ko te kite i te hōhonutanga. Āe. Āe. Nā, koirā, koirā tētahi mea uaua ki ētahi, ko rātou kei te noho, ā, i tērā ao, Āe. I te ao o te wetereo. Kare mate o, o ngā taha e rua, e toru, e whā rānei, nē? Engari koirā tētahi o aku mea mārohirohi. Āe. Āe. E pai tērā. Ka mutu, he tirohanga tō te tangata, nē, nō te tangata. That's how people see things and you see them differently. So, um, āe, i ētahi, i ētahi wā e ako ai koe i ētahi āhuranga o te reo, me mārama ki te taha wetereo, engari, ā, hari te mea me mātanga rawa, ā, kia ako ai koe i te reo. And, ā, koinā wētahi mea i whaka horokukū ana te tangata ki te ako i te reo, it's something that has people hesitant. Um, tētahi tauira, tō tātou hoa, ā, a Niwa Haitana, tupu ai ia i te reo. Noho ana ia i te pinakitanga i, i, i Waikato. Oi, raruraru kē ana te Māori rā i te mahi o te wetereo. He, ki ahau nei, he, he native speaker ia. Aye. So, you know, there, there's those, there's those sides to that. And, like, I know people who are syntax people, koina te kōrero i kōrerotia ai e Brownie mō, mō, mō taua hunga. That's how they see te reo. And he pai tērā. Then others, pēnei i au nei, ka whakarongo au te tauira tika, ā, koina te tikara ka, tik, ā, te, koina te tauira ka whāia ai e au. You know? Mm, did I need that I there, preposition, eh, see, you know? But for the things like, um, ka hoki anō ki te kaupapa, is, um, it's actually how you stress yourself out. You can't, you can't learn anything when you're stressed out because you're worried about, e whakaaro kē ana ki te hē. And I think he mea, he āhuaranga nō mai, nō, nō te wā i noho ai tātou hei tauira i ngā kura katoa. Ana, ka hē koe, oh, ka taka te ao. But kau kē he, he akoranga i roto i te, i ngā, ngā mea katoa mēnā e tika ana, kei eke te, te akoranga. So it's, it's to um, be comfortable with not knowing it all, be comfortable um, with being corrected, because te nuinga o te wā, tāne mā, ko tama-a-roto te mate. We're, we're too scared to be uh, outdone or corrected in front of others, ne? But then, and then there's also, we have responsibilities, tātou te hunga hanga mōhio nei ki te reo, uh, he pēhea tō whakatika i tētahi ki te whakaaro nui. How do you, um, how do you correct someone? Um, and so I have my reo buddies and I am open to them correcting me. So you want to get that too with your reo buddies, kei roto, mena kei roto koutou i te karahi kotahi, kei te taumata kotahi, me whakaae koutou, mā koutou anō koutou e whakatika, you know, and yeah, be comfortable with that stuff. Oh, it's still uncomfortable, I hate getting, you know, or ka, ka whīwhiwhi taku arero, mena ka noho au, well, pēnei ināianei, kei, kei hē taku reo. But hei aha, hei aha, ka ora koe anō āpōpō. Yeah. You're not gonna die. You're not gonna die. But be, be, be open to be corrected and then once you're corrected, whakatikahia. Get rid of it. Move on, bang, next one. Ne? Next one. Yeah. Ngaua te pae hamuti. Koina te ngau o te pae o te yeah. hamuti. That's like when you gotta get in the car with me and we're going for a drive, just ngaua te pae hamuti. Yeah, ngaua te pae hamuti. Sometimes you gotta bite the bullet, e hoa mā. Pai tērā kōrero, ā, ana ko te kōrero taku wahine, be comfortable. To be, be comfortable in being uncomfortable. Mm. He aha tō whakamāoritanga i tērā? Ei, we only got 30 minutes left. Hmm. I don't know. Kia tau pai koe i ngā tūārangaranga o te wā. Oh, I like that. Ai. Alright, pai tērā. Okay. Should we get someone in our uh, Go on then. hot seat? Yep. Um, okay. I don't know who. Do you got any ideas? Kei te ngākau hihiko, aro mai ki runga nei, kake mai ki runga nei me o koutou pātai, o kōrua pātai. And don't think I'm gonna get anything cause we chucked them all out at the Chucked them beginning. all out. Haramai, haramai ki te pae hamuti, ngau ai, ngaungau ai. But save your facials. Yeah, save. He aha tō kupu mō te facials? Facials? He kupu tā tētahi? Whakamōtekoteko. Ah, whakamōtekoteko. Oh, like a tekoteko on the whare. Whakamōtekoteko. Whakamōtekoteko. Yeah, it's like that. You go, ētahi marae is like, just the tekoteko is like this. Yeah. And it's like the staunch tekoteko. And then ētahi tekoteko. Yeah, yeah. And you got all different eye variations. Yeah, yeah. Ana, koia. I like the ones when they're looking down like that. Yeah, there's that Yeah, one. Yeah, there's that one. And then there's like, you know that emoji that's like this. I like the emoji like this. With your tiki. If you were emoji, ah, Yeah. Hea tā tātou kupu ki te emoji? Ata. Uh-oh. Hemi, kei whea koe? Ata, pak, ata paki. No? No. Nah, that's Instagram. Yeah. Ah, ko pai aua ki. Ko noa koe hei kaiako mōku. Okay, won't go there. But, If you an emoji. but purutia o, o whakamōtekoteko, ka tae mai ana ki te tūru nei. Yeah. You just gotta call someone, get them. Um, should we just get Mātai? Ka mai Mātai! Mātai, he pātai. Oh, he pātai mō Mātai. Hey. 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 Nau mai, nau Koina mai. tō whakamōtikoti. Kia, kia manawa, kia manawa nui mai ki ōku taringa. Kei hea koe te tuahine? Oh, yes. Tara mai. Ah, yeah, come on. Ai. Te hahana Ea. hoki nei o tō tātou kote e, e, e tu, tuahine. Oh, we got some pātai, yeah. Yeah. Māu, māku e Oh, we've pānui. got actual pātai, cool. He pātai tēnei nā Anon Waimus. I know Ah. that whānau. Taku, mea mōhio ana ki taua whānau. Hey, no nomis, yeah. They're related to the Carnells. Yeah, Carnell. Haven't seen them in a while. Yeah. Hoi noa nei te pātai, kia mutu te kauhau. Uh, he aha ngā mea me mōhio ai e te tangata e kīia ai ia he mātanga reo? He aha ngā mea me mōhio ai e te tangata e kīia ai ia he mātanga reo? Karawhiua. I think, ki au nei, mātanga reo, da, you know you're mātanga reo when you say you're not. Yeah. Well, I'm definitely not, and I'm not a Oh, well, you mātanga know, reo. yeah. Āhua rite tērā whakahoki a Te Puaheiri ki te, ki te, ki te tohunga. Kāre te tohunga e, e, e kī, he tohunga ia. Mā te iwi tērā kōrero, kei reira pea te wairua o tana kōrero, Ae, ae, o te mātanga. koia. And he tika tērā taha. Ā, tātou mā, e hoa mā, some of us when we go, we go to a kaupapa like this and we're, we're invited to speak, we never ever give them the title or say we are mātanga reo. Nā te iwi ki te rā kōrero. Ae. Um, nō reira, ki a au, kei reira te whakautu. Ka mutu, i roto i te kāhui, tērā kāhui, ko ētahi Ā, he mātanga ki te tikanga. Āe. Nā, ko ētahi, mōhio ana ki te reo, tino mōhio nei, matatau ki te reo, engari, kāore i a rātou ngā mōhiotanga ki te tikanga, e taea nei e rātou tērā ao te kōrero, he ao, he wāhanga nui tērā ki tō tātou ao Māori. Nē. Tērā pea ko ētahi, he mātanga ki te kīwaha. He ao tērā, that's a universe. To know, to know a language is to know a universe. Kia ora. So, ki a au, kei tērā, kei tērā ōna pūkenga. Yeah. So, mā te iwi e kōrero. Pātai tuarua, ā, he aha ō koutou tino ōha, ōhākī ki te ao Māori? Umm, tino pātai tērā. Kia here rawa, kia piri i te mātao e ko te māramatanga. Kia tere rawa, kia tere pīpī whākao e ko te māhanatanga. Nā. Huri mai ki te reo Māori mā tātou, kore rā mō te ao katoa, huri mai ki te ao, ki te ao te reo. Ngaua te pae hamuti. Um, to know a, to know a language is to know a universe. Um, and e kōrero kē anau, a, ko tātou, ko tātou, āe, koe, ki ahau nei e whakapae ana koia tēnei ko te hunga pakipaki, kōrero kē ana mō tātou whanaunga noho mātao ana ki waho rā. Ā, ko tō rātou titiro ki te ao, e, ehara tērā ao i te ao Māori ki a rātou. You know, I want all of our whānau to turn to ao Māori, learn te reo Māori. Mm, cool. I think um, I think we should just be really proud of where we're at now and like what's already been done. And I just am really happy knowing that, you know, what I am doing today and what we are doing today is going to benefit my kids. Yep. And they are not going to have to go through this really hard learning journey that I'm trying to do. I just feel good knowing that Yep. it's going to be way better for them. Yeah. Yeah. Tika, tono. Taro ake nei ko te marama o Mahuru. Ka eke a Mahuru Māori ki tōna tekau tau. He kaupapa i puta ake i te ngākau. Ā, ko te pūtea te mātāmuri. I roto i ngā tau, a hāunga a Te Wānanga o Aotearoa, kāore tētehi o nā hinonga o te ao Māori, o ngā hinonga reo Māori i, i tino tautoko mai i te kaupapa ki te pūtea. I riro nā te iwi tērā kaupapa i kōkiri. And this year, or last year, after the elections, and everybody was moaning about what was being done and what is being done to te reo. And that's what Mahuru Māori is all about. Kia ora. Mahuru Māori is being, to speak Māori unapologetically. Mm, mm. Ne? To not have to feel that you need to make an excuse why you're speaking Māori, to extend the domain of te reo Māori. That domain, e hoa mā, it's not on a government sign, it's not on a policy, it's not on legislation. That domain is here. Kei roto i ō tātou whakaaro, kei roto i ō tātou ngākau. Koinei kē, ki a au, koirā te wāhanga nui e riro nei e hoki mai ai tō tātou mana motuhake, ko te reo. Nō reira, kia kaha tātou, ana, ko Mahuru Māori e tū nei, koia tētahi o ngā ōhākī ka waiho ki te ao. Ā, tēnā koe. Fuck! Hard! Paki, paki. Yeah. He mic Never drop fails to tēnā. impress me that fella. But he tika. Kia ora. Kia ora. Ā, pātai tuatoru, moumou tō toto Māori. Tika, teka rānei, ko wai te kaiwhakawā o tō toto? Huhū! Your whānau. Yeah. Your Ko doctor. tākuta. Your doctor. I think it's your whānau, your marae, your hapu, your iwi. If they think if they think you're good enough, who else do you need approval from? Kōrerotia e Paraone mō taua domain. You know, you have to. You, kei a koe, ko koe tō kaiwhakawā. You make up inside yourself whether you're a waster or not. Ki te waiho mā tētahi nō waho atu i a koe, hei, he aha kē te patanga o tērā? To be influenced for that type of thing, that type of whakaaro, externally, you're, you're relying on something external. He aha kē kei roto i a koe? Pēnā ko tō toto, e, yeah, ngaua te paehamiti. Ko te toto he tapu, nōku tōku tapu. Kaua mā tētahi tōku tapu e kōrero. Kia ora. Irakati. Let's go for all the mic drops Mic today. drop, mic drop. Hey. Kia ora. Hono, ā, he aha ō kōrero, ā, ki te hunga whakaiti i te, i te hunga e ako tonu ana i te reo? Oh, here we go. Yeah, so this comes back ki te kaupapa, eh? Things they won't tell you. Yeah, you won't be respected, you'll probably be disrespected. Yeah. Koinei te mea ka whakaitingia. Yeah. Ka whakaitingia koe. Okay, you're doing that, yeah, I was. Yeah. So he aha, he aha ngā kōrero? Uh, well, koia, koia e mea ana ki me whakaae koe, well, he aha te, te ahunga o te whakaiti nei? Is it because you're learning te reo or is it because you're not speaking te reo properly? Innit? In the eyes of another person, hei tā te tirohanga o tētahi anō. Um, yeah. Hei aha? Hei aha māku? What about you, Mātai? What's your answer? E, Mātai. Haramai ki au ki tōku kanohi. Say it in front of my face. No, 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 no. No, kao, kao, kao. I te pānui au te, te pātai e whai ake nei. Ko mutu? Yeah. That's the other Mangatuke accent that started coming after. Yeah, yeah. From in front of my face. Tērā pea me my. Ā, anei e whai ake nei ko te pātai o ko taua whānau anō rā, a non-Waimus. Me pēhea tā tātou nei whakamoe i te taniwha nei, arā ko te kawatau, expectation? Kupu hou, te hou. Kawatau. Kawatau. Kia ora. Kawatau. Me pēhea tā tātou nei whakamoe i te taniwha nei, te kawatau? He āhuatanga tērā nō tō tātou ao. Āe. He mea uaua te whakamoe i tērā. I ētahi wā, ā, nāu anō, nōu anō rānei, tērā kawatau. Ko hau tētahi i ngā tau e pā ana ki ngā tikanga o tōku, o ōku ake marae. I te mea i tupu au me aku kaumātua, kite au i te horopū te horopū, tikanga horopū nei, ka noho mai koia hei paearu i ōku whakaaro, i ngā āhuatanga katoa i runga i ōku marae. I ngā tekau tau ka mahue nei, kua matemate haere. Ināianei, kua matemate katoa tērā reanga. I mate au. I te mate au i au anō, i ōku anō whakaaro, anei, mō tēnei kawatau, Inā hoki, i rongo au ko tērā haepapa i riro nāku, tērā haepapa, tērā āhuatanga e kawe. Hoki atu ana au ki te kāinga i te marae, kua tangi. Kua tangi, kua riri, kua hūneinei, kua tūnāpihi, kua keka. Kua keka. Ā, tāhi au ka noho I tētahi wā, kua pānui au i ētahi o nā kōrero o te, o nā tikanga Buddhism. Ka whakamauritau i au anō. Ka kite au, ā, kaua māku nā hē o ētahi atu, me te hunga kāre nei e taea nei, kāre nei e taea au te āwhina, kia kaua ērā āhuatanga e utaina ki runga i a au, kia noho ko au te papa. Nē? Nō reira, he pērā anō, ko te patu i te taniwha, ā, ākuanei pea he patu, ka marū taua taniwha, engari e kore taua taniwha e mate. Nē? Na, ko taua taniwha tonu, ā, kei konei, kei ngā whakaaro. Tēnā koa, e noho, kimihia he huarahi hei whakamauri tau i a koe, nē? Ā, kia kaua hoki koe e huri, kia rite ai ki tērā rā e whiu nei ngā kawatau ki a koe. I te mea ko tātou katoa ka pērā. Tukuna ana ngā tamariki ki te wharekura, ki te kura kaupapa, ā, ki te kura reo, ā, ko tūmanako mō tērā, ā, anei kē. Kei reira kē rānei. Engari ka haere whērā. Nō reira, ā, koirā tāku, ā, ki tērā mō, mō te kawatau. Āe. Yeah, koirā tātou. Yeah. Ka mutu, ko te, ko te painga o te kawatau, ana, e, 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 ko taua taniwha e rua ana mata, ana, ki te whakararahi koe i taua taniwha, ā, ka mate koe. Um, engari, ko taua taniwha, e, taniwha e tohu ana i te, ā, i ō, i ō tūmanako, nē? Kawatau, tūmanako. Ētahi wā ka kaumingomingo wērā, ka ngaro te tangata. He wā tōna me mihi te, me mihi te kawatau, ā, kei roto anō i aua kawatau ko tō taumata, ā, ko tō hiahia, ko tō hiahia. Engari he wā tōna, Me huri anō ki taua, ki aua kawatau, ki taua taniwha, ā, kia kite, ā, ko hea taua taniwha. Ā, and ētahi wā, ā, me whakaiti taua taniwha. Me whakaiti ia. Ā, ki te kore koe e, ā, e, e, ā, e hanga mihi, ā, ki taua taniwha, ka nui taua taniwha. It becomes beyond your reach and then, and then you have yourself feeling that It's beyond your abilities. So, koina te mata, ngā mata e rua o te taniwha. Yeah. He rite ki te haere koe ki te gym eh, you think you're gonna, one week you're gonna have abs, whatever. Yeah. Te PFT. I took the supplements and I. Wait, hang on, you're stealing my job. I'm the kaipātai of this show. Just take over. Just take it over. You're not getting extra on your invoice for this, you know. Okay, this is from Anonymous again. Anon, man, we're busy. Wha, who is this? Haha, tētahi rautaki mā ngā kaiako Māori i roto i ngā kura auraki, ki te tiaki i ngā tauira Māori me ā rātou tuakiri Māori. Tātou i haere ki nā kura kaupapa Pākehā. E tū! Ka pai, taki noho. You should have abs by now. Should have abs now. And me me i ko ko te kura kaupapa Māori, te wharekura rānei, koirā kē tō huarahi ako, tēnā e tū. I had fantastic teachers. I haere ki te kura kaupapa Pākehā, and my Māori teachers, they were fantastic. He manaaki, he tohutohu, he arataki. Kei te ao Māori te whakautu ki tērā pātai. Mm. Hey. And e mihi ana au ki a koutou i tū mai, koutou i haere ki nā kura kaupapa wharekura. I wanted to go to one, only so many could get on the roll at Ruamata. I really wanted to go to Ruatoki. We didn't have the kura. Even today we don't. Ētahi o nā wāhi, ki te mea tukuna ngā tamariki ki te wharekura, ki te kura kaupapa, they haven't got one. Nō reira, he wāhanga nui tō ngā kaiako kei rō ā, kura Pākehā. Ka riro mā koutou te wairua Māori e manaaki i roto i aua kura rā. But look, we're all, we're all products of, and I hate using the term mainstream, we're the mainstream. Ko te Māori te mainstream. The other stuff is a little sort of meandering stream that goes over there. There, with their The trickle down meandering effect. stream. Yeah. Me huri anō ērā whakaaro, because when we're using those words, eh, we're empowering them. Aye. Um, so kia kaha tātou, koinā ngā kupu akiaki. Anei, anei te hua o ētahi, me taku whakapono, nā ngā kaiako i pērā ai. He mana nui tō te kaiako. Nē? Engari tātou mā, tātou, um, tokomaha ngā kaiako, I'll be one more minute. Tokomaha ngā kaiako, Ā, kei rō wharekura, kei rō kura kaupapa, tēnā, manaakitia ō tātou hoa, ō tātou whanaunga huānga kei ngā kura Pākehā. Nē? Me mutu tā tātou whakawehewehe i a tātou, me te whakawā tētahi taha i tētahi taha. Kaua. Kei te parei tātou ki ngā ringa o te hoariri. Manaakitia. Koirā tāku, ka mutu tirohia te tokomaha o tātou kei ngā, kei ngā kura Pākehā, manaakitia, koirā tāku. Yeah. Um, and ka mutu, kia kaua e waiho mā te kura nahenahe te, te ao o te, te tamaiti e whakamāori nei. Uh, kei roto tonu nei te, te kāinga. Kei roto tonu nei uh, i te wā e hautū ana koe i te waka. Um, yeah. I've actually got something to add to that. Yes. Yeah. Um, oh, just I just had this random memory back. So yeah, I went to Pākehā schools, obviously. Um, but so my thing is art. I just did all of the art classes at school and like in intermediate, I think I spent most of my time in the art room instead of the normal classroom with everyone else. But anyway, and I just remember um, at high school, I had this really cool teacher, he Pākehā ia, but um, everyone else had to research these patterns on like curtains and stuff and um, for our, our NCA level one art boards. And then like, um, yeah, so they were like grab, getting old samples of curtains, etc. And I think because she knew, obviously, I was Māori, she, I actually got to like research our patterns, our kōwhaiwhai and tukutuku and like um, our wharenui and stuff. Mm. And so I think just looking at that pātai, something that that teachers could do, and I'm sure you do do, is, you know, look at the actual interests of whatever the students interested yeah, yeah. in. Curtain? but yeah, I mean, hey. who wants to draw curtains, patterns? Yeah, yeah. He's got his yeah. blanket. but yeah, I'm just thinking back now, like that was really cool of her to let me do that. And like I got to do native plants while everyone else, I don't know what they were doing, but my art board was completely different to theirs. And I was the one getting the excellence. Just like, True story. Koina tētahi mea, koina tētahi mea e ngaro ana. I nā wā o mua ka titiro te tohunga, tāne mai, wahine mai, he aha nā pūmanawa o te tamaiti? He aha nā pūmanawa o te tamaiti? Pēwhea, pēwhea te āhua o tana wairua? Ka whakahāngai i te marau o te whare wānanga ki a ia. Ko te tāhū o te whare, whare wānanga rā ka mau tonu. Engari, ko ētahi āhuatanga o te whakaako i taua tamaiti rā, he rerekē i tēnā tamaiti. Nē. Ana, taka mai ki a ia nei, e noho ana tātou, ahakoa taku mōhio, wharekura, ā, kura Pākehā rānei, kei te wāhi kotahi. Āe. Yeah. Nē. Ko te tamaiti he pai ki a ia te piki rākau, kei te wepuwepu ki a ko ki te kaukau. Āe, koia. Nē, ērā āhuatanga. I taught at a organisation and I did the tikanga module of a carpentry course. And I looked at the tikanga module and it was pōwhiri. And I looked at these boys, they, they, they're doing their carpentry. They don't want to learn about karanga and whaikōrero and hongi. So I changed the whole thing. And I researched um, Māori Traditional Māori methods of measurement, of house building, of carpentry, of joinery, whakahāngaitia ki tō rātou ao. Nē? Kātahi rātou ka hihiri. Nē? Kātahi rātou ka hihiri. Engari, anei taku mihi ki a koutou kei ngā kaiako, and I know you do it because my wahine was and is a teacher and she's, she'd stay up at night making the resources for her tauira. She'd go and buy everything and make the resources and create the things because they weren't resourced in the kura. So he mihi nui tēnā ki a koutou kei ngā, kei ngā pouako, engari koirā anō tētahi huarahi hei whakahāngaitia ki te ao o te tamaiti. And ko tā Bentham, i te wā e noho ana au i tana whakamarumarutanga, Don't teach me about my culture, teach me with my culture. Don't teach me about te reo, teach me with te reo. And koinā ētahi āhuatanga e ngoikore ana ētahi ki te pērā. Hoi anō, koirā tāku. Nā, yeah. Pakipaki atu. Now, uh, I attended um, Pompallier Catholic College ki Whangarei. Oh, yeah. Pākehā rawa atu. Horekau rātou i mōhio ki te ao Māori, but it wasn't all bad, uh, cause my, um, oh, my sort of, well, what we used to do is uh, tell our teachers, oh, we can't make, you know, this next block of classes because there's new furniture coming in and we have to do a pōwhiri for it. So, uh, rawa rātou mōhio, kia ora tātou. Haramai ngā tūru hou, haramai. Haramai nohoanga, haramai. We need a kaitahi now. Yeah. And then you did a rosary. You could have got new curtains too by the sound. Ka pai, ko tata pau te wāhanga ki a tātou. Ae. Hei whakakapi ake, he aha tētahi whakatauki, whakatauākī rānei e noho nei ki te mātāmua o whakaaro, he mea Pākehā, he mea Māori rānei that really resonates with you right now and why? Whoo. Let's go. Well, I'm the hinengaro makere, so don't look at me. Ka tōwaitia, ka tōwaitia tāku i kī i mua rā, only pea kua whakamāoritia kētia e koutou tēnei kōrero, but yeah, no one, no one knows, no one cares how much you know until they know how much you care. Koina te mea kei te tihi o taku mahara i tēnei rā. Unless you want to read the last wrap up whakatauki. Well, the, no, I don't. Yeah, I know. The only one I can think of right now, and you know, I feel like it always applies, and I can, this one is just always ingrained in my mind because um, Hoani Waititi is from the coast. But, um, ka pū te ruha, ka hao te rangatahi. Ka pai. And uh, hopefully you all know what that means. Yep. Anei tētahi, and āe, kei te mātāmua aku whakaaro, and i whakaputahi e au, ehara tēnei i te whakatauki, engari e kōrero ana māua ko Wharehuia tētahi wā. Whakarongo ana māua ki ētahi tāngata mōhio, kare e whakahua ko wai. Ka mutu ana nā kōrero nei, Ka mea a Wharehuia ki au, O nā tāngata rā, Paraone, ko wai te mea mōhio, ko wai te mea mārama? Okay, oh, it's one of those Mufasa moments when you're sitting with Wharehuia. And he's always your, you know, ia kōrero ka maringi mai wana ngutu, kei reira koe e whakarongo pīkari ana. Ka mea ki a au, ko te tangata mātau, ko te tangata mātau, He mōhio ki te whakamahi i ana whakamo, i ana mōhiotanga. Āe. Engari, ko te tangata mārama, āe, ko te tangata mōhio, he mōhio ki te whakamahi i ana mātauranga. Engari ko te tangata mārama, he mōhio ki te whakamahi i ana mōhiotanga. Nē? Nō reira whakamahia ō koutou mōhiotanga. Kei noho puehu ērā mōhiotanga, e kore tō tātou reo e eke, anei kia toitū tō tātou reo. Anei a taringa, me mātai, rāua ko Marcia e mihi nei ki a koutou kua eke te wā. Hurihuri noa i roto i tō tātou whare. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou Kia ora katoa. tātou. Hei konā! Ko te reo.